Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie misteriosa de él, Gold Flash You From Did, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Hola, soy policía, me gustaría hacerte unas preguntas y pedirle que me deje ver las cámaras de seguridad. Yo no hice nada mal oficial. Entonces, le solicito que colabore con la investigación. Oh, claro. El lunes pasado, un niño entró al templo entre las 6 y las 7 pm. ¿Usted lo vio? No lo vio oficial. Estaba viendo la pelea de Box. Entonces, ¿me permite ver la grabación de la cámara? Claro. Pasen por aquí. Fueron hasta un cuarto detrás de la tienda. Puede dejarnos aquí solos, gracias. El dueño los miró y antes de dejarlos a los dos les dijo, Esta es la computadora. Ahí están los archivos. Pueden sentarse aquí para verlos. Sinja sintió antes de sentarse en la silla, Oh, disculpe. Mi ropa está empapada. Estaba a punto de levantarse, pero el dueño de la tienda lo detuvo. No hay problema. Entonces tomó un paño del armario y se lo entregó a Tum, diciendo: Cada paño cuesta 50 baht. ¿Puede pagar cuando salgan? Sí, sí, gracias. Respondió Tum antes de colocar el paño de color naranja brillante encima del asiento de cinja. Siéntate, Pi. Espérame mientras le pago al tío. Mm, está bien. Luego te devolveré el dinero. Mientras Tum desaparecía, Sinja se sentó y buscó entre los archivos las imágenes del CCTV. A juzgar por el ángulo, se tenía buena imagen de la entrada del templo. Buscó entonces la carpeta que tenía escrito el día y el mes deseado. Cuando lo encontró, inmediatamente lo abrió y comenzó a reproducir el clip del momento en el que niño entró en el templo. El reloj marcaba las seis a las seis y media. Pero después de avanzar hasta las 8 pm, no había señales de que saliera. Él no salió. La intuición de Agus lo hizo creer ver otras grabaciones, así que buscó los archivos de video del domingo, martes, miércoles, jueves, viernes y sábado también. Durante el mediodía y las 5 pm, había más gente entrando y saliendo del templo que en otros horarios. Se supone que esto se debe a que es el momento en que se reparten alimentos, pero después de eso no había muchas personas transitando. ¿Cuántas personas entraban y salían? Pero lo extraño no era eso, sino que en el clip del sábado, el mismo día que Mine desapareció, hubo un momento en que un auto entró y salió alrededor de las 7 am. Entonces, ¿a dónde fue Mine? A continuación, Sinja hizo clic para abrir y volvió al clip de Home para estar seguro. De pronto, una persona se detuvo detrás de Sinja y dijo: Pi, Sin, ¿qué sucede? Él no entró solo. ¿Ah? ¿A qué te refieres? Lo estoy viendo ahora mismo y no veo a nadie con él. Pero entonces, Sinja dejó de hablar cuando vio que Toon miraba fijamente la pantalla sin apartar la mirada. ¿Qué ves? Lo mismo que vi hoy en el estanque. Ella lo tomó de la mano y lo hizo entrar. Maldita sea, Tum, ¿por qué estás tan cerca? Estás a punto de trepar a mi cuello. Hace mucho frío, Pi. Tum se aferró al brazo de Agus mientras caminaba y miraba hacia el suelo, negándose a levantar la cabeza. El sol estaba a punto de ponerse por completo en el horizonte, pero la persona implicada decidió entrar al templo en lugar de regresar a la comisaría. ¿Por qué no vas a esperar en el auto? ¿Qué haré si te pasa algo? Tu condición es más preocupante que la mía. Sinja puso los ojos en blanco, cansado, mientras el niño caminaba muy de cerca a su lado. La atmósfera dentro del templo al atardecer parecía pacífica, pero también aterradora a veces. El cielo naranja mezclado con morado es la parte de la imagen que menos le gustaba a Tum, porque en la antigüedad se decía que a esta hora se producía la conexión entre el mundo humano y otros mundos, provocando así que fantasmas, espíritus, ángeles y humanos vivan en la Tierra al mismo tiempo. Y eso hace que se crea que, al dormir en momentos como este, el espíritu dejará el cuerpo y podrá ser reemplazado por un espíritu del otro mundo. El sonido de una escoba de coco golpeando el suelo llegó desde detrás del crematorio. Cuanto más se acercaba, más fuerte latía el corazón de Tum. Tío Kuen, hola. Oh, eres el oficial de policía de la última vez. ¿Qué estás haciendo aquí? El tío Quinn dejó de barrer las hojas del suelo y caminó hacia la pareja con una sonrisa en su rostro. ¿Vienes a comer algo? No, tengo algo que preguntar. ¿Otro caso jovencito? Sí. Pues, si puedo ayudarte en algo, te ayudaré. Quiero preguntarle algo. Quisiera saber si recuerda que el lunes pasado había un niño de unos 15 años. Más de 160 de estatura que vestía con camiseta blanca y pantalón negro, que entró al templo entre las 5 y las 6 de la tarde, pero no salió. ¿Lo has visto? ¿Lunes? ¿Lunes? Mmm, no, jovencito. Los lunes hubo lugareños que invitaron a los monjes a orar por el funeral en sus casas. Aquí solo se quedó el abad durante ese tiempo el venerable chapata se quedó muchos días, así que permaneció en su hutí.